Mejuah-juah man banta kerina, terkhusus man Moria kekelengen kami, salam sehat selalu, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenta i bas wari si sendah enda. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas kentisik nari, ateta megiken kerna kebenaren Kata Dibata, tek kita kerna kuasa Tuhan Dibata, si pasti mereken pengertin i bas kerinana. E maka mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi ikataken kami bujur melala man bandu, Tuhan. Kam tetap nemani kerina kami anak-anakndu, enggo seh paksana kami ngorati kerna kebenaren katandu i bas PA Moria minggu enda. Hadir Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, mereken pengertin, segelah banci kami ndalanken kerna kebenaren katandu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Si man ogenta ibuat i bas Kuan-kuanen 22 ayat 6, bage pe ilanjutken kari ku ayat 17 seh 21. Bagenda kerna kata Dibata enda. Ajarkenlah man anak uga kearusen nggeluh, maka ikutkenna asa umurna nggeluh. 30 petuah kalak pentar. Dengkehkenlah, maka kuajarken man bandu perkatan kalak pentar. Perdiatekenlah, gelah meriah ukurndu, kune banci ingetndu dingen banci melaskenca saja pe. Sura-surangku, gelah kam tek man Tuhan. E me sebabna maka genduari ateku pebetehken ajaran-ajaran enda man bandu. 30 pertenget enggo kusuratken man bandu. Pertenget si isina kepentaren dingen ajar si mehuli, janah ngajarken man bandu kai si benar. Dage, adi kam isuruh pelajarisa, itehndu me uga njawab alu payo. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Moria kekelengen i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kitab Kuan-kuanen enda isina kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari, dingen ibenaken alu kata persinget. Jadi kalak si erpemeteh harus lit i bas ia kehamaten dingen kemalangen nandangi Tuhan. Ertina, makeken kepentaren Dibata ntah pe hikmat Tuhan, tentuna i jenda tuhu-tuhu ngajari kerina kalak gelah banci mbedaken apai si mehuli ras la mehuli, janah kita ijagai ras ikawali Tuhan i bas si jahat nari. Kitab Kuan-kuan 22 ayat 6 enda lit sada perentah, ya, i ja kita selaku orang tua ngajarken man anak-anak uga keharusen nggeluh, maka ikutken anak-anakta asa umurna nggeluh. Adi bahasa Indonesia nina, "Didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya pun ia tidak akan menyimpang daripada jalan itu." Keharusen nggeluh, jalan yang patut, e me dalan si ipalasi makeken kepentaren Dibata, ntah pe erkemalangen man Dibata. Kuan-kuanen 9 ayat 10 nina, "Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang, erkemalangen ia lebe man Tuhan. Adi itandaindu Dibata si Badia e, lit kap pengertinndu." Ertina, pengajaren kerna kepentaren Dibata harus terus iajarken man anak-anak, harus terus iulih-ulihi, gelah jadi kebiasaan si mehuli. Seh makana lit karakter si mehuli i bas pribadi anak-anakta mulai kin kitik-kitikna nari. Bagi bangsa Israel, lalap mempersingeti anak-anakna kerna pengajaren Kata Dibata, e mekap orang tua si ertanggung jawab guna mempersingeti anak-anakna. kerna pengajaren Kata Dibata, subuk i rumah, i bas perdalanen, sanga ngadi-ngadi, ntah sanga erdahin. Banci kari terdauhen, ioge kita ya, i bas Ulangen 6 ayat 7. Situjunna kai? Situjunna e mekap gelah bangsa enda ras sinusurna banci ia selamat, i bas ia ngikutken perentah-perentah Dibata. E maka Kuan-kuanen 22 ayat 17 seh 18 nuriken maka pengajaren si isehken e me perkataan kalak pentar. Perkataan kalak pentar ertina si sentudu ras sura-sura Dibata. Ras kalak si mperdiateken kerna kepentaren enda ugapa pe meriah ukurna. I bas ia ngingetsa, apai ka i bas ia melaskenca pe, ia ndatken kemalemen ate. Maka Kuan-kuanen 22 ayat 19 seh 21, i jenda sura-sura penulis kitab Kuan-kuanen enda, ise pe si mperdiateken kepentaren e nina, "Tek ia man Tuhan." Si ertina kai, Moria? Si ertina bahwa iendeskenna kegeluhenna ku bas tan kekelengen Tuhan. La ia nggit erdalan i bas perukurenna si sada, tapi ilibatkenna perukuren Dibata. Janah lit 30 pertenget enggo isuratken, e me kerna kepentaren dingen ajar si mehuli ras si benar, gelah alu bage maka persoalen kai pe si man jawapen ietehna njawabsa alu payo. Arah kata Dibata enda, marilah kita kerina Moria erlajar kita. Kita pe selaku orang tua, sebaiknya min berulang-ulang, la erleja-leja guna ngajarken kerna kearusen nggeluh man anak-anakta, gelah ia kerina pe tetap erkemalangen man Tuhan Dibata ras nggeluh mehuli ras benar, si ertina kepentaren Dibata, ntah pe hikmat Tuhan, jadi pagar i bas kegeluhenna, i bas pagar kebenaren sue ras kata Dibata. Gelah kai? Tentuna gelah kerina anak-anakta mejuah-juah ia, selamat ia, i bas ia ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Erkiteken kita selaku orang tua tidak selalu bersama-sama dengan anak-anak kita selama 24 jam. Banci saja kita pe lit kang dahinta si tep-tep wari. Anak-anakta pe bagi kang i bas ia sekolah, kuliah, erdahin, ras ngurus rumah tanggana pe contohna. I je me, marilah sipindoken kepentaren i bas Dibata nari. La kita erleja-leja guna ngajarken si mehulina sue ras kepentaren Dibata. E maka PJJ-nta enda pe ikaitken memang i bas uga kita ngajarken anak kerna kearusen nggeluh erpalasken budaya kita kalak Karo. Adi siperdiateken memang kerna budayanta kalak Karo. Contohna ya, lit pasti nilai-nilai kesopanen, baik arah tutur kata, bage pe arah perbahanen. Si tentuna enda pe harus iajarken man anak-anakta erpalasken ku bas erkemalangen man Tuhan Dibata. Janah ola kita lupa, Moria kekelengen kami, gelah siluangken waktunta man anak-anakta kerna turi-turin kegeluhen orang tuanta. Si tentuna, ya, pastilah ya, banci saja kita pe ididik i bas latar belakang si berbeda kerna kegeluhenta mulai kin kitik-kitikna nari, seh maka kita pe enggo jadi nande kekelengen bas tengah-tengah jabu, tentuna marilah sicidahken nilai-nilai si positif, gelah anak-anakta enda pe banci ia jadi anak-anak si tentuna tetap ncidahken biak-biak Kristus. Si terakhir, arah ilustrasi, lit ikataken, sebesar-besarnya dan sekuat-kuatnya tangan kita, kita rupanya tetap membutuhkan tangan Tuhan yang lembut tetapi perkasa. Alu judul Belajar Seperti Pensil. Seorang ibu yang sedang menulis surat menasehati anaknya. Ibu ini berharap kamu bakal seperti pensil ini ya, ketika besar nanti. Tapi, Bu, sepertinya pensil itu sama saja dengan pensil yang lainnya, kata si anak. Pensil ini mempunyai lima kualitas. yang bisa membuatmu selalu tenang dalam menjalani kehidupan ini. Kalau kamu selalu memegang prinsip-prinsip di dalam kehidupan seperti lima kualitas pensil ini. Si ibu kemudian menjelaskan lima kualitas dari sebuah pensil. Kualitas pertama, pensil mengingatkan kalau kamu bisa berbuat hal yang hebat dalam hidup ini. Layaknya sebuah pensil ketika menulis, kamu jangan pernah lupa kalau ada tangan yang selalu membimbing langkahmu dalam hidup ini. Kita menyebutnya tangan Tuhan. Dia akan selalu membimbing kita menurut kehendak-Nya saja. Kualitas kedua, nakku, dalam proses menulis, ibu kadang beberapa kali harus berhenti dan menggunakan rautan. Untuk apa itu? Ternyata untuk menajamkan kembali pensil ibu ini. Rautan ini pasti akan membuat si pensil menderita, ya. Namun, setelah proses meraut selesai, si pensil akan mendapatkan ketajamannya kembali. Begitu juga dengan kam, nakku. Dalam hidup ini, kam harus berani menerima penderitaan dan kesusahan. Karena itulah yang akan membuat kam menjadi orang yang lebih baik. Kualitas ketiga, pensil selalu memberikan kita kesempatan untuk mempergunakan penghapus. Untuk apa itu, nakku? Tentunya untuk memperbaiki kata-kata yang salah. Karena itu, memperbaiki kesalahan kita dalam hidup bukanlah hal yang jelek. Itu bisa membantu kam untuk tetap berada di jalan yang benar. Kualitas keempat, nakku. Bagian yang paling penting dari sebuah pensil bukanlah bagian luarnya, melainkan apa yang bagian paling penting? Adalah arang yang ada di dalamnya. Sebab itu, nakku, selalulah menyadari hal-hal dalam dirimu. Introspeksi diri, dan jangan menyalahkan orang lain terlebih dahulu. Dan yang terakhir, nakku, kualitas kelima. Sebuah pensil selalu meninggalkan tanda, ntah goresan. Seperti juga kam, nakku. Kam harus sadar kalau apa pun yang kam perbuat dalam hidup ini pasti akan meninggalkan kesan. Karena itu, selalulah hati-hati dan sadar terhadap semua tindakan kam. Supaya apa, nakku? Supaya tidak menyakiti hati orang lain. Dari cerita ilustrasi ini, apa yang menjadi intinya man banta kerina Moria kekelengen kami? Intinya adalah bagaimana kita mengajarkan keharusan nggeluh man anak-anakta, gelah tuhu-tuhu anak-anakta tetap menjadi pribadi si tentuna enda diberkati oleh Tuhan. Sehingga apa? Sehingga anak-anak kita menjadi anak-anak si memiliki karakter yang baik di dalam kehidupannya. Dan saya yakin dan percaya kita selaku nande bas tengah-tengah jabu, pastilah ya, tidak ada kita orang tua ini mengajarkan anak-anak untuk selalu, artinya, bermalas-malasan atau bersikap cuek atau tidak mau tahu dengan keluarga, dengan lingkungan sekitar. Tentunya kita mengharapkan supaya anak-anak kita jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan Dibata. Enda me toto ras pengarapenta selaku nande i tengah-tengah jabu, erkiteken kita me tiang doa. Kita tetap lalap notoken jabunta. E maka mari dage arah kata Dibata enda, Tuhan Dibatalah si mereken pengertin arah katana enda, semaka malem ateta selaku nande i tengah-tengah jabu. Tetap semangat man banta kerina Moria. Mari dage sipebulan ukurta ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu enggo ibegiken kami, ajari kerina kami anak-anakNdu, Tuhan, terkhusus man kami kerina Moria, gelah kami pe tetap ngasup ngajarken si mehulina man anak-anak kekelengen kami bas tengah-tengah jabu. Tuhan Dibatalah si nampati kerina kami anak-anakNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala. Amin.